Dihamu raja ni hula-hula nami raja mana itu? Raja nami alapon nami ma parumen nami sejulumu guarum mayulau tahun alap jual alap dinggan dinggaku alap pami parumen nami sejulumu raja maju untuk pasangan ini maju dulu. Jadi di Hamuraja ni hula-hula nami nungay julu nami parumen nami. Di lala rohanami Tuhan belgani basami manusia buh hari marlas ni roha diari nawi dari kesedario dinaro lima apa naduri nami jela marsoba tuho nangido kaburu biasa kuali Tuhan asal giat mali Tuhan di dalam mangudurukon anak dot buru ni bubiami lima bere nami ali Tuhan dot buru nami. Samu!
Janari Antoni Sinaga dokot dibelfro ida hana manan ditali hamunan do muai nai marbagas alai dang tamang ala Kristen marbagas somon si PBB atong tayong kamuman jolo hata debata taringo turutut ni pardongan sarikion hala Kristen dung ditopa debata jolmain ido ibana dang denggan sasada bawai ujung kubahin mas sada boro pangubi di ibana bahe akutna akut ni dok kan Yesus ganut na paulakon nan gorina iaso ala na marmaina na palakupostado pangalakop do nan buat na sirangi atau na pinadoro debata dang jadi sirangi ni Jona kami do susu di batu songon do di bata tu bawai hamu akabawa hakolong hamu mapa di utang nabe songon Kristus nama kakolongi kuriai jala nama ngalekon bilina kumokopsa unang buruk kamu dopak nasida ikon maroa hamu mandongani nasida sangat baik kamu nasida songon pangean di hangoluan nasora sudah dungi songon do di lokata di bata tu akaborbor dioloi perempuan ma bawa dabe songon pangoleona di Tuhani ay bawa ido ulu ni parbutana songon Kristus ulu ni kuliai ikon botor horman madongan halambokon dokot kami nahon di tong di parangin borbori imana arga di jolo di bata dokot di jolo ni Jona atong songon akan nama parangiron hata di bata mahmu sumolukon para sirokaon dokot habasaron dokot haserekon irokam kamu masih pa unian mahamu dokot masih asia-sia salut rating iroka muruk rimas kamu gadion dokot pangcayoni daoma siap kamu alai ijang isap nai masih haholongan mahamu aido rautraku pinasuntingkan dungi dame nasia di bata ima mangarajai di bagasan rohamuna jala sambut na binahen muna mari te hata manang pambakenan tok tomai mari te gowan itu kan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dokot ulau muna atau nunga diberi hamu hata di debata taringo turukut ni pardongan sa peoni na manupun maang wain jumolo diho ale pangoli Janari Antoni Sinaga olo doho maka jojokon di joni debata na umboto saluhut doho di joni akadongan na pumudison na di pangidoro hamdo si bibelfro idahana manalu nan ritmon gage donganmu saripe olo doho maka kolongi ibana siyan na saroham dohot mangulangon siyan na sagogong uhut marparangikon parangen abagia rap dohot ibana na olo doho mangajuaju dohot hagareona tung surah humurang parangena jala nasotupa paulahonmu ibana paima disirang hamatean hamusogot molo nang sadaro ham mangoloi salut nai alusima sian nasa roham namanukun maahu dotiho ale inang bibelfro idahana manalu niridni si Janari Antoni Sinaga bahendongan nasariti na doko makaljokon juan di bata na oboto salukut do juan akadongan na pumudison na di pangidoro hamdo si Janari Antoni Sinaga on gabe sinondukmu doko makalolongi ibana siang nasa roham dokot marpamalako na ture maradokon ibana dokot marparangiwan parangi na badia pabua harla kristeko jala na sotupa mahidoloko manang tadi konono ibana paima disirang hamatian hamusogot molo nang sadarokam mangoloi salut ngai alusima ibagasan roka na ias Olo sa di palugoy kami maarot pati pahon sa na pakai mati tino matada pasti dibuat tahun Sandri pakai mati sino matada pati dibuat makauluyo atong masirehon ang tangan siyamun makamu pabuakot ni padaninga napuso ni debata lo ako mabuat hatan martihite gua ribata anak dokot undi pagadian na pinadomo ni debata
dan jadi ramu. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di bata. Disondakkan Tuhan di bata mabutina Tuhan jala asina Tuhan. Dirokakkan Tuhan di bata mabutina jala di pasau kelima damina Tuhan di bata. Dia pikiran yang roh. Tuhan dalam pernami di nama pasu-pasu dan sepenuhnya serbian nah berbuka kemudian serbatas soro berkemudian dengan hutan sebagaimana biasanya perlu kesadaran nabi buat keharunan Elena. Iya kakak. Jongkok. Saksi dari Paranak Bapak Sanggung Sinaga. Saksi dari Parboru Bapak Kaiman Manalu. Orang tua dari Paranak Bapak Maringan Sinaga. Orang tua dari perempuan Bapak Idaman Manalu. Dan pendeta tadi sudah selesai.
nahuira siako ati anon humay nahuram nasala anjuma ang hasiaku aku do Sa